kan i hmuh lonak hna hi sau i zarh khat chung i hmuh lo hi sau ngai i caan vun thok hlan ah hin kan pastor te nih kan timi cu piano te he dai ten tum selaw kan vun luh bak hin dai ten thu hna selaw ti kha an vun duh ngai nain kan i ton lonak na sau tuk hin caan hi pam bantuk si ve i bia kan vun tlorh tam hna zong hi khan dei cu ṭha ngai ve ko tiah ka ruah. E zeicahtiah i ton hi foi lo chungkhat cingla rualchan man hi weekday ah kan i tong kho lo zarhpini bak hi kan i ton caan si sunglawi tuk i herh cun kan i ruah lengmang ko hna lai ti kha chim ka duh i Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Bawipa cu ṭha a zungzal in si na na cawn hau an vun ka ti i mah hi he ka vun cawng pah lengmang ve cang lai i saya David um lo i tu hi cu sia thla nih mi hi hallelujah na ti kho lo zong mah tal cu na cawn hau a ka ti i ca cun ka hung cawng pah lengmang lai. Kan i lawm tuk. Kan nunnak he kan mah ta si lo nikhat te man hi kan mah nih kan ser kho lo thaizing kan thi lai kan thei lo i hi bantuk zarhpi amah thangṭhat caan kan phak ṭhan hi sunglawi tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khuallian pakhat kan ngei, Natalie Thluai. Zaangfahnak tein na ṭhutnak hmun in na kan dirpiaknak lai Bawi Khrih min in kan in nawl. Natalie Thluai si Germany na si duhtin nu a ṭa e a fanu si chungkhar rak kan tlawng a rak tlawng ta hna. Na kan pumpi ca kan i lawm nungak a si ti zong kha hun chim ka duh e tlangval pawl a mui he vun i cinken khawh si. Germany kan kal tikah kan rat tikah a kan ṭhakher tu ding si. Na cungah kan i lawm tuk. Na rat fatin kan Khrihfabu rak i pum lamang ti kha sawm kan in duh. Kan zapi tein donnak pei bek hna seh. Chim ding tampi kan ngei lo. Pathian thangṭhat ah a rami kan si. Pathian kan thangṭhat lio ah hin biakinn keimah hmanh hi caan tampi ka simi cu biakinn ka rat lio i hi ti thangṭhatnak hla kan sak cuahmah le thawngṭha kan ngeih cuahmah lio hmanh ka ruahnak hi a leng ah kal tawn. Nan si cio le si cio lo ka thei lo. Cucaah cun caan tawi ti lawng si thlacam hna usih. Hramthawk thla kan cam hin Bawipa nazi pahnih chung ti hi cu na dawtnak kong ka ruahter, na ṭhatnak kong ka ruahter law na lianngannak kong ka ruahter tiah thlacam hna usih law nazi pahnih chung te cu thawngṭha chimmi ngai hna usih, hla lungtak tein sa hna usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Nan zapi te Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Caanṭha kan petu kan Pathian hmasabik a min thangṭham ko seh. Rak chuak khomi nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. Secretary pa dam deuh lo caah keimah nih thawngthanhnak ka rak tuah ta lai. Uh, nizan zarkhat chung kan tlonlennak ah Pathian nih lam a kan hruai cio. Rianṭuanmi kan rianṭuannak siangkaimi siangkainak le inn ummi vialte lam a kan hruai dih. Tu bantuk kan i tawn khawh hi sunglawi tuk. Thawngthanhnak lei ah pakhat te kan vun lut ta si ahcun lawmhnak bia nizan cawn ning ni ah khan Khrihfabu min tein Chin miphun nih kan i bochanmi kan pa Pu Lian Uk a dam lo caah khan zoh ding ah Khrihfabu min in an kal kho kan kal kho hna i dam tein an rak phan ṭhan cang. Kan pa Pu Lian Uk zong a dam deuh ngai ti thawng kan thei i kan i lawm tuk ti kha a kalmi nan cung zong ah vun chim ta kan duh. Cun Bible study a voikhatnak thawkmi si minung pasarih an ra kho tiah kan in theih hna. Kan i lawm. Keimah tu cu ka ra kho lo. Hmailei cu tam deuh pi chuak khawh i zuam hna usih law Bible theihnak lei ah kan ṭhan chin lengmang nak ding caah khan cawn ni thum ni zanlei suimilam pasarih paoh ah Bible study um lai, upa Bible study um lai ti kha remind tuah kan in duh hna. Kan ngaih ngaimi ZBC Fest September ni nga a nai ngai cang. Detail kha hmaizarh main ministry nih an rak than te lai i tukum cu hlunghlai chinchin in tuah kan duh caah khan pel lo tein zartani rianṭuanmi nan um ahcun khon lak khawh i zuam hna usih ti zong kha sawm kan in duh hna. Tuzan zan lei pum dih khawh cangka in board le ministry OB vialte kan ministry zeidah lawh tukum chung kan kal cianak zeidah lawh timi zohthannak kha kan ngei hna lai. Kan zapi te sawm kan in duh hna na tein a heavy deuh tiah kan ruah caah khan chairman le secretary Board le ministry pakhat i chairman le secretary level tu khan tonnak kan ngei te hna lai. Pumkhawh cangka in Hengchin Hall ah kan i tong hna lai ti kha sawm kan in duh hna i nan zapi tanta ding in kan in sawm hna. Cun May Ministry nih thawngthanh an ka fialmi kan hnulei ah khan fan kawlnak ding caah khan sathah rak si. Kha rianṭuantu a tong kho rih lomi hna tampi kan um i nan pek khawh rih hna lo caah khan biakinn zong siseh, zel zong in siseh, tuan deuh in pek khawh i zuam hram hna usih ti kha vun than ṭhan kan in duhmi hna si. Atu kan thanh dingmi hi a biapi pah i chinchiah ding si lai. Kan hnulei kan rak thanh cang bantukin kan Khrihfabu cheuhra cheukhat kan chiahmi system kha tlawmpal kan vun thlen i CH meeting timi app pakhat kan ser i app chungah khan zeipaoh kha contribution tuahmi vialte siseh, kan chungkhar min list vialte bantuk vialte kha a um dih. Kha system khan tluang deuh in kan kal khawhnak ding ca khan tu hi rian kan ṭuan cuahmah i IT lei rianṭuantu zong nih an kan bawmh cuahmah. Cuka i Khrihfabu lei nih bawmh a herh ngaimi cu min kong kha si. Kha register kan tuahmi ah khan Khrihfabu member kan luh lio, nan luh lio i min nan ṭialmi te kha kan lakmi si i khaning te khan kan kal lai kan ti tikah Chero cheukhat thlakhat ah biakcung January ah zeizat dah chia, zeitik ni ah dah chia ti bantuk kha kha app nih khan foi tein a theih khawh dih ding khan tuahmi si tikah kan min kha aa dang pah lengmang hna. Kha register rak tuah lio i min le cheuhra cheukhat chiahnak min kha aa khah lo tikah mah kha kha aho dah si timi kha kan vun fiang kho lo i mah ruangah cun kan vun tlai ngai. Sihmanhsehlaw thlahra thla hrawng ah cun October thla hrawng ah cun kuat khawh kan in zuam hna lai. Tukum tukum cheuhra cheukhat peknak cazin kha nan inn kip ah ahohmanh thei lo tein nan mailbox ah kuat khawh ding in kan i zuam cuahmah i cu cu ahcun nan kan bawmh ding ahcun zaangfah kan i nawl hna cu nan min te kha register nan tuahnak min he khan aa khah lo si ahcun a tang i memo ah khan anih ka si ti te kha fiang tein ṭial ding kan i nawl hna. Check kha cu nan address in kan i dawi khawh ko hna. Cash dawi khawh si lo. Check cu kan in dawi khawh hna. Zel zel hi kan hman ngai cang i zel kan hman tikah tahchunhnak ah keimah nih keimah min in zel ka kuat, ka naupa ca ka kuat i keimah min in a lut ko nain memo ah khan kan banabia hla mong caah ti bantuk hi mu, Biak Lian Thang caah ti bantuk te kha tial chih a tha. Kha lawng ah khan anmah min khan record tuah khawh si lai. Cu lo ahcun zel a lutmi min in record si tikah khan na a chiatu min kha a si lo i a chia lo tu min ah khan aa va fon kho ve. Cun khua aa khatmi khua khat ah min aa lomi tete hi kan um pah. Bawi Lian si ahcun Bawi Lian hi kan tam pah i Hriphi si ahcun HP hei ti bantuk tal in mu. Hlamphei si ahcun H phei ti bantuk tal in a sau tuk lua sual lai caah khan chinchin ah rak kan tuah piak ta u law. Bia Bawi Lian si ahcun a tang ah khan Zapum Lian tiah a vun ṭial chih tawn i mah kha fianternak a vun tuahmi si mu. Kha bantuk te kha fiang ngai. Mah bantuk te kha rak kan bawm hram u ti kha zaangfah kan i nawl hna. Business a tuahmi kan tam ngai. Business a khongh in kuatmi zong kha tam ngai. Kha tikah business min kha treasurer te le bookkeeper nih a theih dih lo tikah ahodah si timi kha vun kawl a har ngai tawn. Cucaah cun business a khongh in nan kuat si ahcun a tang ah khan nan min te kha rak kan ṭial piak chih hram u ti kha zaangfah kan i nawl hna. Kan rak tuah tikah palhnak tampi um te lai. Min aa lomi ka chiahmi a tlawm deuh e ti bantuk te kha a um te lai. A kan thei ko. Kan rak chuah tikah bookkeeper le OS le treasurer sinah hlat khawh rak kan zuam u law a si khawh chungin fianternak ka tuah kan i zuam lai i kum khat le cheu hrawng ahcun tluang a tluang dih te ko lai. Kum khat voi hnih voi thum tiang hi cu tlawmpal te pianna kan ton pa zong ah khan cazin tlaitu zong nih kan in khawh ko lai mu, complain kha kan in khawh ko lai. Nanmah zong kha ṭha bik in fianter khawh kan i zuam hna lai ti te kha mah kong he pehtlai in cheuhra cheukhat chiahnak kong he pehtlai in vun fianter ta kan duhmi si. Zaangfahnak tein Ngun Ṭhelen Ṭial timi le Esther Ṭial timi zong kha aho deuh dah si timi kha kan thei kho lo. Mah ruangah cun mah te kha nan chungkhat a ummi si ahcun OS siseh, treasurer siseh, bookkeeper sinah siseh, ah kanmah dakaw kan si ti te kha thawng theiternak rak kan tuah te u law Ngun Ṭhelen Ṭial le Esther Ṭial mah zong kha tlawmpal te kan vun nihin i kan theih khawh deuh lomi tangmi hrel sualmi um ahcun hnulei zong ah than than khawh kan i zuam lai i caan sau nawn kan vun lak nan dihlak cungah lawmnak tampi kan ngei. September hlei sarih in ni 20 tiang zeiti kan tuah lai ka philh. Dum kha. Ai nan fel kho ning cu ma tu a fel mi bu ne cu tha tuk e. Ma caah atu bak kha mengkun ka chon le atu bak kha ka chon le ah ka pa kha September 17 to 20 cu nan ready ko lo maw da ka ti le tu kha ma ca kan ready kon kha atu ka than hna lai ka ti ve. Cucaah cun member vialte hna khon nan la cang ca kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cucaah khon lai lomi kha ni phir nang hnga lo ka thanh cang ko caah khan mengkum hmai ah sual ka co ti ai lo ti kha chim ka duh i a rang khawh chungin khon lak cio dingah Bawi Khrih min le ZBC min in kan nawl hna. Ka lawm. Hallelujah. Bik ah amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun a tlang thiang ah rak chuak khomi nu le pa u le nau vialte siseh, cun online in Bawipa thangṭhat dingah a rak kan zohtu rak kan telpitu Pathian dawtmi fale vialte nan cungah Bawipa dawtnak, a sunparnak, a velngeihnak nan zapi te cungah um ko seh timi te kha hmasabik ah van chim ta ka duh. I tuchun kan caan hmannak he kan bulletin te kha ai thlengmi um lo. Ai thlenmi um lo caah khan kanmah le caan te ah hika hin project nih a van kan hruai te lai i rak dir kho te dingin Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Tuzing kan pumhruainak ding caah Baibal ca hmun hi in ka van rel lai. A pakhatnak ah Matthai a ngan 11 a hme 28 in ka van rel lai. Re a theimi le thil a ritmi vialte hna ka sinah ra u, dinnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le toidor lungthin a ngeimi ka si caah ka nawl hi i cawn ve u, cun dinnak kha nan hmuh ko lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Pahnihnak ah Salm 117, Salm 117. Miphun vialte hna, Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna, amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumh-awktlak a sinak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu thangṭhat u. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hna lai. Zeizong vialte a ser i a cungah nawl ngeitu siangpahrang lakah siangpahrang ngan bik, bawi vialte lakah bawi lian ngan bik, cungnung bik ka Pathian, a hmaisa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, nangmah nih na kan dawt, vel na kan ngeih, kan phu kan tawk lo, na fale hi nangmah nih Bawipa na kan dawt tuk caah nifa kan nunnak ah damnak na kan pek, ṭhawnnak na kan pek, rianṭuan khawhnak na kan pek, sianginn kai khawhnak na kan pek i atu caan thengte zongah Bawipa niruk chung rian kan ṭuan hnu ah an sarihnak nangmah thangṭhat dingin Bawipa atu kan rak chuak ṭhan cang. Caan ṭha caan sunglawi nangmah thangṭhatnak caan na kan pekmi cung zongah kan i lawm i atu caan kan in thangṭhatnak zongah Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. Nangmah nih kan umpi law kan hram a thok a lai in a dongh tiang Bawipa kan in thangṭhatnak ah prayer worship saknak in siseh, thawngṭha chimnak in siseh, Bible relnak in siseh, thlacamnak in siseh, mah kan in thangṭhatmi vialte hi Bawipa a thiangmi raithawinak bantukin kan cohlan piak law nangmah sunpar lianngannak a si khawh nakhnga ca zongah Bawipa kan hman piak ko tiah na sinah zaangfah kan in hal. Kan Khrihfabu zong Bawipa kan mino chungah aw ṭha ṭha na kan piak hna. Muidawh cathiam thiam Bawipa na kan pekmi cung zongah kan i lawm i kan mino hna zong hi Bawipa hmailei ah hmang chin hna law nangmah sunpar lianngannak ding caah le Bawipa kan miphun dothlennak ding ca zongah Bawipa miphun ca zongah Bawipa bochanmi an si khawh nakhnga kan mino hna zong hmang chinchin ko hna. Tuchun na tlang thiang kan rat tikah Bawipa pumpak in kan retheihnak vialte siseh Bawipa atu lio ah kan ton cuahmahmi kan ram ah rethei taktak in kan miphun nih kan ton cuahmahmi zong hi Bawipa nangmah nih na kan hmuh na kan theih dih. Mah vialte zong hi Bawipa nangmah sinah kan rak putpi. Tunai ah kan Bible cu chungah kan rel bantukin nangmah Bawipa sinah kan rak chiah i kan retheihnak kan harsatnak vialte Bawipa nangmah sin lawnglawng ah Bawipa kan rak chiah khawh. Mah caah cun nangmah nih Bawipa na seihnam rak kan beiter law kan miphun zong a rawk hlan ah kan luat khawh nakhnga le tuchun pumpak ah a rak rami nangmah thangṭhat dingah a rak rami vialte kan lungthin a ritmi vialte kan kir lei ah lunglawmhnak lungthin he zalong tein Bawipa kir khomi kan si khawh nakhnga zong kan zaangfah rih. Kan caan kan nunnak nu thiang chung a buin na fapa Jesuh min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pa Pathian a min thangṭhat si ko seh. A dir khomi kan zapi tein kan dir hna lai i thisen thisen in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. He kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak pum tiang in petu cu kan nunnak hawl i vancung cu lunglawm te. Tho len zong ah tho khawh a si lo. Tho len zong ah tho khawh a si lo. Thil cikcin zong in ti khawh si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl na kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah na kan thiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Kan Bible cawnnak kan pe lai. Missional Church kan timi mission rian a ṭuanmi Khrihfabu ti kha kan cawnmi cu si. Nihin hi kan pe dingmi cu Mission rian hi Bawipa nih a thawk i Eden dum in a thawk cang ti kha kan chim ciami a si. Zeitindah a thawk ti ahcun Eve le Adam a rak kawl hna kha theology of mission timi kha a hun thawkmi cu a si. A kawlmi hna lawng in a za lo, a hmuh hna a hmuh hna lawng zong in a za lo ti kha kan hun chim cang i saphaw hnipuan a serpiak hna ti tiang kha kan chim. Zei zei phaw dah a serpiak hna ti kha Bible ca nih cun a chim lo. Genesis ngan pathum am he 21 ah khan saphaw hnipuan a serpiak hna a ti i zei ruangah dah saphaw hnipuan a serpiak hna ti kha a theology a um. A sawsawh a si lo. Eve le Adam nih khan taklawng an si kha an i hngalh tikah zeidah an tuah tiah cun thinghnah kha an i khuh. Angki ah an i ser, bawngbi ah thinghnah kha an ser i cucu nikhat maw nihnih maw a car colh lai ding khi si i a ngu lo. Ni, ni can tawite ca lawng khin si. Cucaah Bawipa Pathian nih khan saphaw hnipuan a serpiak hna a ti i mah kha a sullam a ngeimi a si. Saphaw hnipuan a serpiak a serpiakmi hna nih khin kan khamh hna lai ti kha nanmah sualnak ngaihthiamnak ding ca thisen ka luanter lai i kan khamh hna lai timi langhternak caah khakha a hun tuahmi cu a si. Saphaw cu zeitik khoika poah va lak khawh a si lo. Duh tik poah duhmi paoh kha va lak khawh a si lo. Saphaw pakhat a umnak ding ca hin pakhatkhat nih saṭil pakhatkhat nih a nunnak pek a hau. Saṭil pakhat a thi hmasa a hau. Saṭil pakhatkhat nih a thisen a pek hmasa a hau. Cucaah cun Bawipa Pathian nih khan sa a thah ti kha a fiang. A um ciami kha va lakmi si lo. Sa a thah i mah a thahmi a phaw kha Eve le Adam kha angki ah bawngbi ah a serpiak hna ti kha kan hun hmumi cu si. Zei phaw dah a si ti hi Bible ca nih cun a chim bak lo. Caw phaw maw, tuu phaw maw, meheh phaw maw, vok phaw maw, oh, vok cu phaw um lo. Vok mah phaw kan ngeih tawnmi cu caw le meheh le tuu pawl kha si. Cucaah cun Johan nih hin a timi cu zohhmanh u Pathian tuufa a ti. Zohhmanh u Pathian tuufa vawlei sualnak a kalpitu khi a timi ah hin Pathian nih a thah i saphaw a lakmi cu tuu phaw hi a si ko lai ti hi aa dongkhang bikmi cu a si. Zeicahtiah cu Jesuh Khrih kha kha saphaw kha Jesuh Khrih a thih lai Jesuh Khrih nih a thisen in vawlei a tlanh lainak kha a hmuhsak chungmi a si caah khan Jesuh Khrih Pathian Johan nih hin Jesuh Khrih ka tuufano ti bakin a auhmi a si. Cucaah cun tuu khi Israel mi pawl nunnak cawmtu bak a si i a nun a nem ning le cun chimh a ngai ning le mu herh minung caah a herhmi vialte minung ca khan hnuk zong a pek i a hmul zong a pek i a phaw zong a pek i a sa zong a pek i a zeizong vialte tu khi Israel mi pawl ca hin pawcawmnak zong si i khuasak tintuknak ca zong a si zeizong vialte ca herhmi khi a si. Cucaah cu tu hi an hman bakmi a si. Laimi kan ca cun tu hi san a tlai hoi lo. Kanmah ca hin cun meheh man khi cuti ngai cu san tlai tuk lo. Sia te pawl caw te pawl khi kan ca hin san a rak tlai deuh ngaingai. Vok te pawl khi san a rak tlai deuh ngaingai mi si. Kan ram ah khan tu kha um lo ca khan sihmanhsehlaw contextualization timi amah le ram sining miphun an sining an culture sining vialte kha zohchun in tu hi an hman bikmi si caah Bawipa Pathian nih hrimhrim zong nih hin tu hi a hman i an sual raithawinak ding ca hin tu hi fakpi in biatak tein a hmantermi hna a si. Cu he pehtlaih zong in Johan zong nih Jesuh Khrih kha Pathian tuufa ti bakin a aumi a si. Cucaah cun Pathian nih Eden dum in saphaw a sermi hi tuuphaw a si ṭheo lai ti hi kan hei ruah sawsawmi si. A zei phaw a zei phaw a si zong khakha a biapi lo. Tuuphaw a va si le meheh phaw a si le caw phaw a si kha a biapi mi si loin saphaw hnipuan a serpiakmi hna cu thisen a luanter i a tlanhmi hna a khammi hna kha a si. Cucaah cu Jesuh Khrih nih Calvary vailam in a thi lai ah khan a thaw a cah lai bak ah khan aa lim cang a timi khi ka rian vialte ka lim cang. Bawipa Pathian nih vawlei ah mission ṭuan ding ah a ka thlahmi ka mission rian ka lim cang tinak kha Jesuh Khrih nih a langhter i aa lim cang a timi khi Bawipa Pathian a ka thlahtu ka pa na mission na ka thlah hnawhchanmi keimah ka mission ka lim cang ee ti kha Jesuh Khrih nih a vun chimmi cu a si. Bawipa Pathian nih a mission vuikhatnak tlam a tlintermi kha a hung si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih khan Eden dum in khan sorry Pathian nih Eden dum in Eve le Adam kha ṭhawl ko hna hmanh sehlaw a ngaihthiam ṭhan hna i saphaw hnipuan a serpiakmi hna in khan a mission rian a tlin a tlintermi kha kan hun hmuhmi cu a si. Cucaah Jesuh Khrih nih khan kan lim cang ti a rian a limnak kha declare a tuah i Bawipa Pathian hmai a nunnak kha a pek ṭhan. Ka nunnak kan pek, ka thlarau na kut ah kan chanh, ka rian ka lim cang hih a hun ti i Pathian nih a thlah hnawhchanmi a rian kha a hung lim. Taksa in the first step kha a lim, a lim, a lim i sihmanhsehlaw a lohma ban kha tampi a tang rih i vawleicung mi vialte nih Pathian sinah an luh ṭhan khawh nakhnga ding caah a lohma ban kha pehzultu dingah khan Khrihfabu kha rian a pek tak. Bawipa Pathian nih Jesuh Khrih nih Khrihfabu kha cu rian cu a pek tak i Khrihfabu kan timi cu Pathian nih a thisen in a cawkmi a dang tein chiami khi si. Vawlei ta si lo ding in khan Bawipa nih hin vawlei he khan a ṭhen bak. Cucaah cun theologian pawl nih church kan timi khi set apart an ti i Greek holh in ecclesia an hun ti i a sullam cu assembly, zumtu vialte an i fonhnak, hmunkhat i an i fonhnak, hi vawlei minung sinak in khan call out a ti i a hun chuah i a hun auh i nannih cu vawlei ta nan si ti lo hi, Pathian ta nan si hi, nannih cu vancung pennak fa nan si cang ee, vawlei mi nan si ti lo ee ti kha a hun langhtermi Khrihfabu a sullam cu a hung si. Cucaah cu hi ti a rami vialte hi Khrihfabu cu kan si dih i kan biakinn pi hi kan min i hmuh khawhmi building facility cu a si i sihmanhsehlaw min i hmuh khawh lo taktakmi Khrihfabu cu na chungah ummi ka chungah ummi ka si. Nangmah kha keimah kha Khrihfabu taktak cu kan hun si i cucaah cun hi Khrihfabu a simi pumpak cio hi assembly in ummi zumtu vialte an kan i fonhnak hmunkhat te rian kan ṭuanṭinak Zophei Baptist Church kan ti lai maw cu bantukin vawlei ah denomination a ummi hi church organization zumtu vialte kan i fonh i hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi i Pathian kan thangṭhat ṭi i cuticun Bawipa Pathian nih a timi a muisam Khrihfabu timi a muisam kha kan hun langhter i hi Khrihfabu hi Jesuh Khrih nih nawl a pekmi a rian a lohma ban pehzulhtu dingah ṭuanvo a pekmi Khrihfabu cu kan si. Cucaah Matthai 28 19 ah cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte hna kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u timi The Great Commission kha zumtu vialte sinah a lohmaban pehzultu dingah a Khrihfabu hi cu a rian pehzultu dingah cun Bawipa nih a fialmi kan si ti kha Khrihfabu kan rian kan ṭuan dingmi kha kan hun luhnak cu si. Bawipa nih a rem a ti ahcun hmaizar lei ah cu Khrihfabu nih cun zeidah kan tuah lai i zei zeitindah kan tuah lai ti pawl kha mission kan ṭuan taktak ding pawl cu zeidah an si ti pawl kha Bawipa nih a rem ti ahcun kan pe rih lai. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Dir khomi dir hna usih law Jesuh ka lungthin in kan duh timi in Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Jesuh ka lungthin in kan duh, na zaangfahnak kha ka hmu lai. Nangmah duh bangin ka ser ko, nangmah lawngte kan dawt ko lai. Ruahnak lungṭha ka run ka pe, a thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law, na um na kei ca van a si. Bawipa, nangmah nih na kan dawt. Misual mi kha nang ca kan si. Na nuam in nangmah lei kan hawl. Na lawmnak hmai kha kan hmu lai. Ruahnak lungṭha ka run ka pe. A thiang khua kha ka hmuhter tuah. Ka lungchung kha run ceuter law, na um na kei ca van a si. Lawmnak phundang dang hmanhsehlaw, pangpar ṭha kha hmu hmanh ning law, ka thlarau hla. Pathian sin thla cam hna usih. Kan nunnak a ngeitu kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat ko seh. Kan phu kan tawk lo, damnak thluachuah na kan pek, lam na kan hruai. Zarkai khat chung kan tlonlennak, kan rianṭuannak, kan um kan nang cio ah nang nih Bawipa lam na kan hruai. Tu chun zong ah hika hmun ah nangmah thangṭhat khawh dingin caan ṭha kan hmuh ṭhan caah ka Pa kan i lawm tuk. Tu chun zong Bawipa nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin kanmah le kan sian tawk te na sinah pek ṭhan khawhnak caan ṭha kan hmuh caah ka Pa kan i lawm tuk. Bawipa hi chaw le va hi nangmah nih kan pek ciami a si. Khrihfabu nih Bawipa timmi tampi Bawipa kan ngei. Cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, mi harsa caah siseh, na rianṭuannak caah Bawipa mission rianṭuannak caah siseh, timi tampi kan ngei. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah nih Khrihfabu nih kan i timhmi nakin nangmah nih a ṭha deuh na kan timhpiak i tuchun ah thluachuah tampi na kan pek cang i Bawipa lam na kan hui cang ti kan hmuh tikah na cungah kan i lawm tuk. A tang rihmi zong ka pa nangmah nih rianṭuan khawhnak Bawipa damnak na kan pek i Bawipa nangmah nih na kan timhpiakmi Bawipa kanmah nih kan i timhnak a ṭha deuh ti kha kan theih i cucaah cun Bawipa tuchun tiangah na sinah lawmnak bia kan chim. Hika hmun ah Bawipa taksa in Bawipa rian a ngei lomi zong kan um lai, Bawipa rian kawl liomi zong kan um lai. Cu vialte cu Bawipa nangmah nih thluachuahnak Bawipa na kan pek i rian ṭha kan hmu i cuticun Bawipa na kan pek ciami chaw le va zong nangmah an pe khotu pek lei ah Bawipa nun a siangtu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah lamhruainak kan herh. Hi Khrihfabu hi ni tiang nangmah nih lam na hruai, kan ca na kan timpiak. Tuchun tiangah Bawipa na kan hruai ciami cungah lawmnak bia kan chim. Tuchun zongah kan in pekmi chaw le va siseh, pumpak pakhat kan nunnak kan sining vialte nangmah sunparnak ca si ko seh tiah Jesuh na min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan mi ram pani tinglo ngai buin nifak a kal i Hmanhsehlaw Bawipa dawnkhantu an tam e ka kal thiam lo. Satan nih nifa a ka le nangmah kha kaltak dingin hmanhseh derthawn bik lio hmanh ah ka pial ngam lo. Bawipa nang nih ka hruai ko sawh. Na ta ka si e zungzal. thiamnak fimnak vialte Bawipa nang ca a si. Kei i ka nun chan cu nangmah thangṭhat hi. Atu maw Bawipa hihi ka hngal i lawmhnak bia kan chim. Ka tling lo buin nang nih na ka cohlang na rak ka daw. Ka sualnak vialte hna hi mi ning hal peng hna hmanhseh Bawipa nangmah tu nih cun na cin keng lo. Na dawtnak ah thangṭhat zungzal lai. Na ta ka si e zungzal ca i ka fimnak thiamnak vialte Bawipa nang ca a si. Kei i ka nun chan cu nangmah thangṭhat hi. Ka mi ram pani tinglo ngai buin nifak ah kal i hmanhseh maw Bawipa tungkhantu an tam e ka kal thiam lo. Satan nih nifa a ka le nangmah kha kaltak ding in hmanhseh thuam bik lio hmanh ah ka pial ngam lo. Bawipa nang nih ka hruai ko sawh. Na ta ka si e zungzal ca i ka fimnak thiamnak vialte Bawipa nang ca a si. Kei i ka nun chan cu nangmah thangṭhat hi. Bawipa nih sunparnak ca ko seh. Thlacam u sih. Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Tuchun hi vialte na fale hi mipum in na ke hram a rat in nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Kan phu kan tawk lo in thlua na kan chuah. Na hmai ah a dir tlak kan si lo bu ah, fihnung kan si bu ah, Bawipa, hnulei na kan chit lo i thlua na kan chuah i kan nunnak ah hin thil ṭha in na khahter caah na min kan i thangṭhat. Bawipa, online in a rami kan chungtel, kan miphun hawi tampi an um ko lai. Kan Pathian aw, nangmah nih umpi hram ko hna. Nangmah thangṭhat duh tuk ruangah caan pek khawh lo ruangah dam lo ruang zongah Bawipa online tein a rami na ke hram a rami Thiang Thlarau in bia chim hna law cohlang hram ko hna na aw theiter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Tuchun ah hin taksa dam lo ruangah kan sinah tel kho lomi tampi an um. Bawipa rian ruangah a konglam tampi ruangah Hi bantukin na tlang thiang ah chuah kho loin Bawipa kan Pathian hmunhma dang ah a cawlcang cuahmah mi tampi an um ko. Nangmah nih umpi hram hna law na aw theihter hna law Bawipa kan Pathian na biatak pemter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Taksa dam lomi vialte Thiang Thlarau in leng hram ko hna. An zawtfahnak, an intuarnak vialte chungin na hmai an in hmuh i na aw an in theih i taksa damnak an hmuh i thlarau damnak, thinlung damnak, ṭhawnnak an hmuh khawh nakhnga Thiang Thlarau in leng hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, tuchun ah hin na sinah thla kan cam. Chungkhar pawcawmnak caah state dang ah Bawipa arzuatnak ah rian a ṭuanmi, sushi a tuahmi, thingthei aami tampi an um i maw Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hram ko hna. Cheukhat cu an umnak ah fellowship in nangmah an in thangṭhat i Khrihfabu hna zong an dir. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu tlaihchan ruangah fellowship zongah um lo, Khrihfabu zongah um loin online tein nangmah an thangṭhat zungzal mi chungtel zong tampi an um rih. Nangmah nih umpi hram ko hna. An rianṭuannak kip ah kan Pathian aw lamhruai hna law supervisor hna hmai ah cawisang hna law Bawipa kan Pathian store manager le company manager hna hmai zong ah cawisang hna law an dawr lakpiak an si nakhnga lo zong mithmai ṭha pe hram hna law customer hi cat lo in na thlahpiak hna i an tuahmi thingthei sushi vialte zong hi hlonh ding um lo tiangin Thiang Thlarau in leng hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, ar an zuatnak siseh sushi an tuahnak thingthei anak i ummi vialte company kip ah rian a ṭuanmi vialte dawr a tuahmi vialte mah le pahrang cio in rian a ṭuanmi vialte hi kan Pathian aw Thiang Thlarau in umpi hna law an rianṭuannak in na hmai an in hmuhnak nangmah in in tonnak nangmah he bia an i ruahnak hmun a si i thlacam nun ah an ṭhannak thangṭhat nun ah an ṭhannak, peknak nun ah an ṭhannak le biatak nun ah an ṭhannak hmun ah thlua chuah hna law lamhruai hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa kan fale sianginn kaimi vialte zong Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. College university kaimi vialte zong an siang kip an kal cio cang. Bawipa rawhralnak phun zakip chungin luatnak pe hna law an ca chungah Bawipa luthlin in an pial i teinak luchin he anmah le an major cio in an rak ṭin khawh nakhnga Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. Miṭhalo pa kut in him tein chia hna law Bawipa fel tein nangmah an in bochan i Bawipa na biatak chungah an ṭhan khawh nakhnga kan fale vialte lamhruai hram ko hna. Khua chungah high school kaimi, middle school kaimi, elementary kaimi vialte zong Bawipa kan Pathian fimnak pe hram ko hna. Cu bantukin fimnak a kawlmi kan fale vialte hmang in thlua kan chuah law America President Trump zong a ṭhut ka Bawipa Governor zong a ṭhut in Congress zung zong a ṭhut in Bawipa kan Pathian cu bantukin hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga doctor tampi an i chuah i engineering tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah i America ram ṭhangtu evangelist zong an i chuah i missionary an i chuah i Khrihfabu zohkhentu tampi an i chuah i cu bantukin Bawipa hmanrua ṭha tampi an i chuah khawh nakhnga nangmah ṭihzahnak le upatnak chungah Bawipa an ṭhan khawh nakhnga kan fale vialte an thinlung ah rian ṭuan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa Khrihfabu thluan kan chuah inn kip ah Thiang Thlarau in kan leng law maw kan Pathian Bawipa kanmah le pahrang cio in na rian ṭuantu kan si hi kan theihter law Bawipa kan Pathian innchungkhar kip ah Thiang Thlarau cawlcang law Bawipa nangmah an hlammi chungkhar ah kan ser law maw kan Pathian Bawipa innpa chakthlang ca le Khrihfabu ca thluachuak mi kan ser law nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah ser in nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah ser in Bawipa zu din sa einak le taksa nuamnak le vawlei cung dufa hakaunak le hi theory hna nih hmunhma lak loin Bawipa na bia le na hla nih inn kip ah hmunhma a lak i Bawipa kan Pathian inn kip ah hin thlacamnak nih hmunhma a lak i Bawipa na bia le na hla nih hmunhma a lak khawh nakhnga Thiang Thlarau kan leng law Bawipa bia chim hram ko tiah kan i sawm. Kan ram nih nangmah an herh. Bawipa kan ram dothlennak caah Bawipa kan Pathian minung tampi thisen a luang cang. Kan Pathian Bawipa kan ram nih nangmah an herh ko. Nangmah tel loin Bawipa minung nih thlen khawh a si lo. Maw Bawipa kan ram nih herhmi federal democracy hi kan Pathian Bawipa a rauh hlan ah kan hmuh khawh nakhnga NUG zong si hna seh, Bawipa tlangcung hriamtlai vialte zong si hna seh, PDF vialte zong si hna seh, Bawipa kan Pathian ram le miphun dawtnak thinlung taktak he rian an ṭuan i Bawipa teinak an hmu i Bawipa kan Pathian ralkap hna zong an thinlung an ṭhum i ram le miphun dawtnak thinlung an ngeih khawh nakhnga Bawipa anmah ṭhutden fehnak ca le Bawipa zungzal in Kawlram hi anmah nih uk thainak ding ca lawng a si loin ram le miphun ṭhatnak ding caah khua a khangmi an si khawh tiang zong Bawipa na kut kan sampiak law Bawipa kan ram ah hin na thil ti khawhnak kan hmuhter hram ko tiah na sinah thla kan cam. A rau hlan ah thlennak kan pe hram ko. Bawipa America le Israel nih Iran an kahmi zong ah Bawipa a rauh hlan ah a daih khawh nakhnga zong Iran rammi ca ṭhatnak a si, Middle East ca ṭhatnak a si, vawlei cungpi ca ṭhatnak a si khawh tiang zong kan thlenpiak law Bawipa daihnak pe hram ko hna. Bawipa Ukraine le Russia kahnak zong a daihnak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, tu chun caan ah hin na ke hram ah kan ra. Kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Na sinah thlacamnak ti dah loin Bawipa tuah khawhmi zeihmanh kan ngei lo ee. Na kut kan sampiak lo vawleipi daihnak caah, America pi daihnak caah, kan Kawlram mi kan Kawlram pi daihnak ding caah kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa tu chun ah hin na fale hi vialte nih hin mipum in hika hmun ah kan ra. Mi tampi cu online in an ra. Bawipa na bia kan theihmi, na hla thiang kan sakmi, kan thlacamnak le kan chawpeknak le kan in pekchanmi vialte hi pumpak cio kan nunnak ah hmual a ngeih i na aw a kan theihtertu a si. Na biatak a kan pemhtertu a si. Pumpak cio kan damnak, chungkhar damnak a si i Khrihfabu damnak, miphun ram damnak ding caah thlua kan chuahpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa sunparnak ding caah dir khomi paoh dir dingin le Baibal rel ṭi dingin kan sawm hna. Salm number 87 in 88 kha kan rel dih hna lai. Pathian nih a tlang thiang cungah khualipi kha a sak. Jerusalem khua cu Israel ram chung i hmun dang vialte nakin a dawh deuh. Pathian nih nangmah kong ah a chimmi bia sunglawi cu ngai tuah. Maw Pathian khualipi, ka nawl a ngaimi miphun hna cazin kha ka ṭial tikah Izipt le Babilon kha ka telchih hna lai. Cun Filistia le Ṭhial le Ethiopia zong kha Jerusalem ta nan si tiah ka ti hna lai, a ti. Zion kong ah cun miphun vialte kha Zion ta an si dih ti a si lai i Cungnung Bik nih a ṭhawnter lai. Bawipa nih miphun hna cazin kha a ṭial lai i annih cu Jerusalem khuami hna chungah khan a telchih hna lai. Milam mi pawl le hlasami pawl nih kan thluachuah vialte i hrampi cu Zion chungah hin a um tiah an sak lai. Bawipa Pathian ka khamtu, chun nitlak in ka au i zan ah na hmaika ah ka ra. Ka thlacamnak cu ka theihpiak ko sawh law nangmah bawmhnak hal in ka aunak cu ka ngaihpiak ko sawh. Harnak tam tuk nih an ka tlunghnawh i thlankhor an ka phakpi dengmang. Thihnak a phang dengmangmi hna bantuk kha ka si ve i ka thazaang vialte a lo dih cang. Mithi hna lakah khan kaltak ka si ko. Ralkut in a thimi an thlan chung i a i komi hna bantuk ka si. Annih cu na philh diam cang hna i bawmh khawh a si in an si ti lo. Thlankhor a thuknak ah khan na ka hlonh. A thuk bik le a mui bik khor chungah khan na ka thlah. Na thinhunnak tilet khan a ka nenh i na thinhunnak tilet nih khan a ka khuh. Ka hawikom kha na ka chuh hna i annih nih a fih in an ka fih. Kei cu thong ah ka tla i ka luat kho lo. Harnak ka in ruangah ka mit zong a raw dih. Bawipa, nifate in kan auh i nangmah sinah thlacam in ka kut ka thlir. Khuaruahhar na tuahmi hna cu mithi caah maw an si? Mithi cu maw a tho hna in nangmah an thangṭhatmi cu an si? A fekmi na dawtnak cu thlan chungah maw chim a si i zumhawktlak na sinak cu rawhralnak hmun ah cun dah chim a si? Khuaruahharmi thil na tuahmi cu muihnak chungah cun maw hmuh a si i na ṭhatnak cu rawhralnak hmun ah cun dah hmuh a si? Bawipa, ka bawm ko sawh tiin kan auh. Zingfate in na sinah thla ka cam. Bawipa, zeicahdah na ka hlawt? Zeicahdah na ka thut dah? Ka ngakchia lio tein ṭemnak ka ing lengmang i thihnak kaa nei zungzal. Dan na ka tat i mitpawrnak ah hin ka bak ciceh cang. Ṭih a nungmi na thinhunnak nih khan a ka khuh i na mi tuknak nih khan hawh kho loin a ka tuah. Chun nitlak in tiliang bang an ka kulh. A kenkip in a ka chuahhnawh. Ka hawikom ṭha bik hna hmanh nih khan an ka chuahtak. Ka ca i a tangmi hawikom cu muinak lawnglawng kha a si ko. Cathiang kan relmi cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Caan sunglawi, caan ṭha a kan pe i a hmaika le Khrihfabu hmaika ah dir khawhnak, nunnak damnak thazaang he a ka hruaitu kan Bawipa kan Pathian hmasat bik ah min thangṭha ko seh. Nan dihlak te kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Tuchun thawngṭha chim dingah caanṭha a ka petu, a ka thiahtu worship committee nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha chim ka duh. Culawng salom in mino kan fale zong zarhpini fate hi bantukin hlarem hladawh na kan sakpiakmi cung zong hin lunglawmhnak tampi kan nei. Nan lo zungzal lai lo, nan upa te lai. Nikhat ni ah hi bantukin hlaremh kho le hlacawng kho dirhmun zong nan dir lo caan um te lai caah caan ṭha nan neihmi nan no lio hin Bawipa le ram caah thazaang tampi chuah in karhlang chin lengmang ko ti zong kha ka hin thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih chuah in pe ko hna seh. Tuchun kan dihlak i a hrawm ding in ka duhmi Baibal caang hmasat bik ah ka van rel hmasa lai. Hebru cakuat a ngan pahra a hme 26 le 27 hi ka van rel lai. Biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thenhnak caah raithawinak zeihmanh um ti lo. Kan ca i a tangmi cu biaceihnak le Pathian a dohmi hna a hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a si ko cang. Ka hin biatak kha hngalhter kan si hnu i a ti le ka khan version dang Mirang Bible hna cun biatak ti lawng kha si lo the knowledge of sin ti le biatak kong ti deuh khi a va si. Cun Rome pariat A hme pakhat hi pakhat pahnih ka van rel lai. Hi kan Lai Bible in si loin King James Version in ka van rel lai i Cucaah atu cu Khrih Jesuh chungah a um i titsa duhnak in si loin thlarau duhning in a nungmi hna caah cun sual phawt awk a um ti lo. Khrih chung i ummi thlarau phung nih cun sual le thihnak phung in a kan luatter. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan dihlak caah a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun kan dihlak caah hrawm dingah ka duhmi cu Pathian thinhuntertu, Pathian ingpuantertu kan si sual maw ti kha van langhter van chim ka duh. Pathian nih hin Israel miphun hi amah caah miphun thiang le a ro caah a thimmi hna an si. Miphun dang nak hna in an tam ruang le miphun dang hna nakin an fel an ṭhat deuh ruang si loin Pathian nih an pupa hna sinah chiatser biakam a rak tuahmi tlamtlinternak hnga ding caah Bawipa nih hin a thimmi hna an si ti kha Deuteronomy ngan pasarih hme paruk pasarih fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun amah Pathian nih hin a mitmu falai bantukin a zoh hna i a hruai hna i thluachuah a pekmi hna an si ti zong kha Baibal fiang tein kan hmuh. Amah duhning in a cawnpiak hna i shape a tuah hna. Kawl holh cun pung a tui hna kan ti lai. Le khakha a suaisam hna. Le Israel timi cu sullam cu Prince of God ti si le Pathian siangpahrang rocotu ti khi si ko. Le hihi vawlei phung zong ah hin siangpahrang a rocotu hi siangpahrang nan fapa tampi a nei ko hna nain a rocotu hi crown prince an ti hna le amah nih nu takfa kan ti la cu kan lai kan lai phung ning cun nu takfa mi phia khawng ci i a hrinmi fapa upa kha siangpahrang rocotu ah ruat a si. Le Paul nih hin a chimmi cu titsa in Israel mi kan dihlak hi kan si dih lo tiah Rom cakuat a ngan pakua hme paruk pasi pariat khin fiang tein kan cawnpiak le Abraham tefa laksawng hin a zummi lawnglawng hi Israel mi kan sinak kong zong kha Paul nih Galati cauk chung hin pathum chung an kan cawnpiak. Le zumtu hna hi a ngaingai tin zumtu mi piangtharmi Khrih thlarau a neimi lawnglawng hi Israel taktak cu kan si i Pathian fa taktak cu kan si ti hi Pathian bia nih hin fiang tein a kan cawnpiak. Le Paul nih hin Khrih he an kan a fa kan si lawng so rocotu zong kan si tiah Rom pariat 17 hin kan chim. Le cucaah hin ca Paul nih hin Israel mi hna Pathian fale hna sual ruangah an cung i tlungmi rawhralnak hi kan cung i phak ve nak hnga lo ding caah le midang zohchung ding kan nunnak hnga caah ralrinnak hi Korin cakuat pakhat Korin kuat khatnak a ngan pahra chungah kan rel tikhan fiang tein kan hmuh. Le Paul nih hin Biakam Hlun chung i Moses cauk chung i a lak in Korin cakuat chung hin summarize a tuahmi si, a tawinak ah han chimmi si. Le Israel miphun hi Egypt saltannak chungin Moses nih hin Biakam ram ah a kalpi lio hna ah hin a ngaingai ti cun Egypt ram in rili sen a kalpi lio hna hin harsatnak phun tampi an tong. Le Egypt ram in rili sen an tan hnu ah rili sen rili kam in an kal ahcun Egypt Canaan ram kha ni 30 hrawnghrang lawngah sawm hrawnghrang rau in phak khawh tiah scholar ṭhenkhat nih cun an ti. Le Egypt ram in an chuah hin Israel mi hi kum kum 20 chung hriamtlai kho pa lawng te hi tingruk kan ti la cu 600,000 tingruk hi an si. Le ngakchia le nunau he hna le bang cun tinghnih tinghnih le cheu hrawnghrang cun si la tiah Bible thiam nan hin hna hin an kan cawn an kan chimh. Le Israel mi hna Egypt saltannak chungin luatnak an hmuh i Bawipa nih Rili Sen a tanter hna khat leiro in tanter hna khattelei ram an an phak ahhin these ram hin kum 40 chung an rau. Le these ram hin kum 40 chung an ro hin minung minung hei ruat law million pahnih pahnih le cheu hrawng hrang cu zeitluk an hlan tam ti khan an hngal ko. Le an khualtlawnnak hin nikhat nikhat ah hin suimilam nikhat hin mengkua menghra lei hi an kal kho lem hna lai lo ti kha ruah khawh a si. Le nihin ni zumtu hna zong hi Israel mi hna these ram car chung i kum 40 an kalnak Bawipa nih tinṭan training a pekmi hna hi zumtu hna nih kan i zohchun ding ah van Kanaan ram kan kalnak ah hin Bawipa nih training phun tampi in kan pek ve. Le nihin kan nun lamthluan zumtu hna zoh tik hin a tluang zungzal lai lo. Bei nih phungthluk bia an ti bantuk Mirang zong nih Kawl zong kan nei hna hna i pangpar phahmi lam a si loin hling phahmi ram hin zumtu hna hi kan kal. Le kan chan chung hin Moses hna bang cun minung dam caan cu kum 70 si i thazaang ṭhawn deuh le kum 80 a si ko. Cu hmanh ahcun a ti kan i phorhlawt pi ding hi harsatnak, sifahnak le retheihnak lawng te si ti le zumtu hna kan lamtluan hin kan i lawmhnak le thluachuahnak kan tinconak nakin harsatnak le fahnak, damlonak, ngaihchiatnak hna kan ton hi a tam deuh lai. Le hi Pathian nih hin a sawhsawh in a kan tuahmi si lo i kan caah ṭhatnak lei ah a hmai ka hin zumh awk tlak in thianghlim tein fel tein kan kal khawhnak ding ca tu hin training hi nihin ni hin an kan pek ti zong hi kan fian ding hin herh ngai. Le kum 40 chung kar an hlannak Pathian hi voi tampi hi ralrinnak warning a pek hna. Le zumtu hna zong hi ralrinnak nitin kan nunnak hin Pathian nih hin a bia an kan pek peng. Le Bible cahlun cathar chung kan zoh tikah Bible cahlun a uk 66 le cathar 27 kan zoh tikah hin Pathian bia nih hin vui tampi warning hi an kan pek. Le Israel mi hna zong cu Moses suainak in Kanaan ram an kal lio hin Pathian nih Korin cakuat chung Paul nih a ti bantukin rili cungah hin baptisma an ing te tipil an ing minmei chungah tipil an ing an dihlak in thlarau changreu khan ei i an dihlak in thlarau ti an ding tiah a ti. Asinain ti an sinah a kal lengmang mi thlarau lungpi chung khan ti an ding ko nain Pathian lung hi an lawmter lo tiah Korin cakuat chungah fiang tein Paul nih hin a kan cawnpiak. Le cucaah cun Pathian lung an rak lawmhter lo ruangah khan Israel mi hna hi these ram ah khan an ruak cu these ram hmun kip ah ṭhek in Pathian nih a chiah hna tiah a ti. Le cucaah cun Israel mi nih an tonmi hi a donghnak cun Pathian nawl an ngeih lo tikah thihnak lengmang kha si ko. Taksa thihnak an ton pumsa in thihnak an ton zong kha fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun Paul nih hin Rom par 15 hme pali chungah chimmi cu Cathiang chung i aa ṭialmi vialte hi kanmah cawnpiaknak ding ca lawngte ah an si tiah a ti. Le cucaah Israel mi hna nun, Israel mi hna Pathian nih a hruainak hna hi nihin ni ah Israel tuanbia in si loin zumtu nangmah le keimah Pathian hruaining, thiangthlau hruaining in a ti kha zumtu hna nih kan hmuh fian ding a biapi taktak si. Le cahlun chung i Israel mi hna hi nihin ah zumtu hna thlarau hruai ning in kan kal ning ding zul lawng te khi an si ti kha kan fian ding ka duh. Le zumtu hna hi Pathian dawtnak thawngin kan i Khrihfa Khrihfa lebang he cu Laimi Khrihfabu lebang he cu atu kan mah kum 70 reng lo kan si le khakha Khrihfa kan cannak hi siangbawi te American missionary pawl an rak phaknak hi Kawlram cun 1813 ah an phan i Laitlang tu cun 1899 Carson te nu phan phan i atu ah kum 127 kan si cang. Le nin hin kum 70 kum 80 hrawnghrang a si cangmi minung hi cu Khrihfa Christian family in a chuak i Christian family ah a ṭhangmi kan si hna. Le Khrihfa kan ngakchia tein kan hun si hna le khakha a caan phak tikah hlan lio kanmah kan ngakchia lo hna cun voi ah kum 18 tlin cun tipil ing la ti khi si. Le khakha compulsory nawn khin Khrihfa upa tor le Khrihfa upa pawl nih khan kum 18 tlin cun tipil innak hna kha rak forh fial kha si le tipil hi kan rak ing. Le caan han kal lengmang tikah zumtu a timi hna tampi hna tipil kan ing. Cun thlarau baptisma timi zong hi Pathian dawtnak thawng kan tingco. Le holh theih lo te hna zong in mi tampi hna thianghlau laksawng a tingcomi hna zong kan um hna. Le thlarau laksawng phunphun kan tingco. Bawipa zanriah zong kan ei. Khrih thi le sa changreu le thisen misurhang zong kan ei kan ding hna. Asinain cuti kan nun ko bu ah hin Israel mi hna nih Pathian an lawmhter lo bantukin kannih zong hi Khrihfa si ve ko ṭung in tipil zong ing cang komi Thlarau laksawng zong hmu ve komi, Bawipa zanriah zong ei ve komi kan si bu ah Khrih hi lawmhter lo hna in kan um sual maw ti kha tuchun hin kanmah cio zong kan hngal ding ah ka duh. Le Egypt ram in Pathian nih Moses hmang in a hruai hna ah khan Rili Sen an tan i varal ah an chuah tikah hin Rili Sen ral ah these-ram an an phak tikah hin Israel ram hin ei le din zong Egypt ram ei le din zong tampi an phorh kho lo men lai. Le rau lo a bei ah nithum lamkal ah khan an han phak tikah khan an phak tikah khan ti din awk um ti lo. Ti din awk um ti lo zong ah khan Pathian nih ti a pek hna. Rawl a pek hna, rawl an rawl ṭam tik zongah rawl awk nei ti lo, rawl a pek hna i san hawt tik zong sa a pek hna i kum 40 chung these ram an um chung ah khan a dam lomi hohmanh an um lo te. Thazaang a dermi zong pakhat hmanh an um lo te. Cun an ke zong a fak lo i an angki zong ṭat lo i an keden zong a ṭat lo tiah Baibal nih a ti. Let's look in Pathian nih hin a kil, a ven, a zohkhenh hna i a hruai hna i a dawt hna i a hruai hna. Le mitmu falai bantuk taktak in a zoh hna. Asinain Israel miphun lungkhon le ṭhatlonak hi Salm chung hin Salm caṭialtu nih hin a ti le cutluk in Pathian nih a kilveng a zohkhanh thluachuah a pe ko hna nain an cung i khuaruahhar thil a tuahmi hi an philh zau tiah a ti. Nin hi zumtu tampi hna a bik in Laimi hi mah hngal lo kan tam ngai tiah ka ruah keimah ruahnak sawm mu midang nan rual rual ko ka thei lo. Pathian hi tluk in kan dawt. Kawlram harsatnak chung Malaysia kan han phan, Indian kan han phan. Pathian zaangfahnak le dawtnak thawng in refugees dirhmun in baya asylum dirhmun in Bawipa nih America hna in kan hruai, Europe hna in kan hruai len hi ni ah kan dirhmun le kan sining hi hi tluk in Pathian dawtnak le thluachuahnak kan cungah a lian ngan tuk i a tlungmi hi kan philh zau cu nihin ni hin zumtu tampi hna nih hi tluk i Pathian nih cycle hmanh nei lomi cawleng hmanh nei lomi nih motorka hna duh tawk kan mong di inn ah cun kan bia ti khawh bik laimi cu caamphiu inn ah a ṭhu dirmi hna zong nih hin inn ṭha ṭha le inn ṭha ṭha kan ṭhut kan dir tikah kan i phorhlaw colh cu. Ne Win Kawlram i Socialist Party a rak hruai lio khan thongkhat le kua sawmruk le kum riat kum kua hrawng khan radio i ram pumpi national speech a rak pek lio hin Kawl miphun hi cu thluachuah thil ṭha tingco ding kan si lo ti le kan thil ṭha kan tin co cang kan kan phorhlaw i rawhralnak kan hman sual rak ti le Ne Win hmanh nih hin Kawlram dirhmun le Kawlram minung sining le dirhmun kha a rak ruah. Pathian bia chinchin nih cun Bible vui tampi tuk in kan cawnpiak le mi tampi hna he Pathian khuaruahhar thil a tuahmi le vel le dawtnak a zaangfahnak he ruat loin khakha khulrang tein khakha phorhlawt ruamkainak hna kan khah cawl hi Bawipa he kan cungah lawm hnga ma ti ruah ngaingai awk si. Le Salm 105 van ti rihmi cu Bawipa kha ruahnak hal loin an duh paoh in khua an sa ti. Bawipa kha ruahnak an hal lo, consult an tuah lo, thla zong an cam lo si lai cu. Khakha duh paoh in khua an sa. An duhnak nih a tei hna i titsa duhnak phunphun khan tuah. A ti. Pathian kha hneksak an del. An halmi cu a pek ko hna nain an chungah derthawmnak kha khum tiah a ti. Le cun Pathian nih hin thluachuahnak he tampi a pek ko hna nain an chungah derthawmnak a chiah ti. Nihin zumtu tampi hna zong Pathian thluachuah hi taksa lei thluachuah in tampi kan tong, kan dong kan ti ko nain thlarau lei ah chung lei ah derthawm ngai hna in kan umnak zong hi Khrihfa nih hin zumtu hna kan ruah ngaingai hi a hau cang. Le Pathian fa si ko ṭung i chunglei i lawmhnak thanuamnak zong um ve lo i thlarau ah lawmhnak zong nei ve lo i chung sivang um hi hell tlak bantuk dakaw si cu. Le cucaah cun zumtu aa timi mi tampi hna US ram ah siseh Laimi kan umnak Europe ram le Canada ram te hna zongah mah le mah hri awk min tampi hi aw mah le mah si ding i a thimi tampi cang hi le cucaah cun hi ni hi hna hi Khrihfa an si maw si tuk e Pathian zum in si maw si tuk e hmanhsehlaw hi bantuk thil te hna kan miphun lak i a canmi hi ruah ngaingai kan hau cang. Le Israel miphun cu kum 40 chung ramcar chung i an vah ve lio caan ah hin lawmhnak pek petu si loin Pathian ingpuantertu le Pathian ngaihchiattertu thil tampi an tuahmi hna lakah Paul nih a langhtermi thil phunli hi Pathian a thin an hunternak le Pathian ing puanternak thil pali hi tuchun hin zumtu hna nih ralrinnak a kan pekmi kha tuchun chim ka duh. Zumtu hna sin ralrinnak a pek chim ka duh. Le pakhatnak cun Pathian khan hneksak te. Pathian khan hneksak an del ti. Le putting the Lord to the test ti le ka kha Mirang an ti le Pathian hin hneksak nak mi tampi hna hin kan tuah. Egypt ram in na phurhmi rawl ei dih tu kan ti bantuk in rawl dih ramcar ah rawl loin kan thi lai ti an vuivai. Pathian nih mana pek hna. San ho chan na sa pek hna. Egypt ram an ko na bu khin Egypt ram i an um lio i sabel hram in ṭhut i sa duh tawk i an eimi khan ngai. Cu lak cun limte pek hna zong khan an an lungtling ṭhan lo, an lung a tling ṭhiam an diriam ṭhiamṭhiam lo. Le Egypt ram an um lio i Putinan te hna, Nannan te hna, Pias te hna ti bantuk mu ei awk, din awk, phunphun kha purun te hna ti bantuk kha an ngai. Le cu an ngeih lawng hmanh si loin tlawhciarnak cu an ngeihnak kha tlawhciarnak le vuivainak in an khat. Le nihin ni hin zumtu hna zong hi Pathian in kan pekmi thluachuahnak cung hin vuivai tlawhciarnak hna kan nei sual maw? USA ram hna in cun first world countries kan ti mu developed countries pawl hna cun Chin miphun miphun karlak ah mi tlawmte cawh ve kan um ve tik ei le din ah piahtana kan si lo me le hang ah problem kan nei ti lo inn lo za Pathian le kan zaangfah le inn kan cawk kho lo ha apartment tang serem tein khua kan sa kan thu diar hna asinain Pathian thluachuah hi tluk in kan ding tingco ko nain kan ei bal lomi mu me le hang kan ei thingthei thaw thaw hna kan ei kan hruk bal lomi sut ṭha ṭha te hna kan hruk kan it bal lonak sofa ṭha ṭha cungah kan it ko na nain Pathian cung hin diriamhnak kan nei kho lo. Thluachuahnak cung hin mi tampi hna hi maya kan lung he tling lo. Kawlram ah va tlung ning le cu USA i ka ṭuan bantuk hin ṭuan ning le cu mirum ka si hnga ti hna an ti men cu Kawlram va tlung hna seh zei rum cu chim le ei khim hen na hmuh la lo cu Laitlang kan lo thawl le kan thingphor khan nan theih ko zapi nih le kha kha ti hna kha Pathian serset tuk ko si cu Pathian cung i tlawhciar vuivai tuk ko si cu le cun Pathian hi pathluachuah hmuhnak ding ca lawng hin an duh i Pathian cungah diriamh lonak le lungtlin lonak an nei tikah vuivainak in an khat i Pathian hi hneksak an del kan Laimi tampi nih kan del. Le zumtu tampi hna hi piahtana mu kan ton tik hin Pathian cu zong vialte thil khotu luatnak pe kho ti ti cu a chim hi kan a foih na nain harsatnak kan ton taktak tik ah hin Pathian duhning a si ma si lo ti zong ruat loin hi cu Pathian duhning si la lo ti phun khin bia hlawhchiarnak le vuivainak ah kan tonmi harsatnak le hneksaknak hna zong hi kan ruah tawn. Le harsatnak kan ton le problem kan ton tik zong hin kanmah kha hmu loin zeicahdah hi hi thil hi ka ton ti zong ka hmu loin kanmah he pehtlaihnak nei lomi minung cung ah khin kan harsatnak le kan piahtana le kan tonmi thil cungah khin kan va kuai cawl hna kan kutdok in kan sol sol hna hihi zumtu hna Laimi kan sining ṭhalo ngai i keimah i ka hmuhmi pakhat cu a si. Le cu lawng hmanh si lo mi cung i thil ṭha tete kan va tuah khawhmi hna le kan va bawmhmi hna kha harsatnak kan ton lio hna zongah tikah khan an sinin bawmhnak te hna ma si lo le hnemhnak te hna kan hmuh lo tikah khan A cu lio ka tuahpiakmi thil ti bantuk holh chuahnak te hna khin kan hman colh. Kan tuahpiak hna kha bia phorhlawt ruamkainak hna kan hman colh. Le cu lawng man silo Khrihfabu chung zong ah hin Khrihfabu tampi um lo kan Khrihfabu hin cun Pathian nih kan dawt le ni tiang kan ṭha rih te ka ruah. Le pastor karlak ah rianṭuantu hna karlak ah upa karlak zong ah khan ka kha problem pakhat um cun ka kha kanmah khan si lo midang kha kan sawh colh hna le ka kha midang palnak le sualnak le ṭhatlonak ah khan mi tampi hna nih ruat in ka kha blame kan tuah tawn hna kan vuivai kan tlok ciar le cucaah cun Pathian nih hin a hmaika hin vuivai le tlawciar hi a duh lo taktak mi si amah blame tuah zong hi a duh lo i kanmah ruang kan tonmi harsatnak ruang midang kha blame va tuah le va hnorsuan zong kha kan duh lo a hmaika hin toidor tein thluachuahnak ṭha chin rel in nunter hi Bawipa nih kan duhmi si. Le pahnihnak sualnak hi zeidah a si kan ti cun ingpuannak le tlawhchiarnak a si. Le cucu Salm 105 ṭhiamṭhiam ah khan a tuahpiakmi hna thil Pathian nih Israel mi hna a tuahpiakmi hna thil kha lianngan ka cu an hmuh chung ah khan cun an i lawm ngai nain tlawmpal a hun ro hin an phil cawl tiah a ti. Le an lak i a tlungmi harsatnak le fahnak a lokchonnak ṭamhalnak te hna tiang kan ti la cu ti lo i khakha ti hal rawlṭam an umnak vialte zong kha an hruaitu Moses cungah khan blame an tuah colh. Santlai lo ah an ruah colh. Mi fel lo, mi ṭhalo an ruah colh. Mi daithlang, hawi lawh lo ah an chiah colh. Le Moses nih hi Pathian nih vawlei cungah lungsau bikmi cu Moses a si tiah a ti. Le Moses nih hin ah kei cu zai hnawh tlak ka si ṭung lo, vuivai hnawh tlak zong ka si ṭung lo, tlawhciar hnawh ding tlak zong ka si lo. Nan vuivai nan tlawhciar mi hi Bawipa sinah pei nan tlawhciar nan vuivai si ko cu ṭhalo dah kaw tiah Moses nih hin a ti ko hna nain Moses nawl zong kha pakhat hmanh an ngai lo. Cu tikah Moses kha a thin an phawh ve. Tit le sa in a nungmi si ve caah Moses kha a thin phawh tikah Moses nih khin Bawipa sinah thla a cam. Moses nih Bawipa sinah thla a cam a cammi cu hi mi hna hi ka hrinmi hna maw an si? Hi vialte minung i an phurrit hi zeitindah ka phorh khawh lai Bawipa? Tiah a celh lonak kong kha Bawipa sinah a hei tlunh. Thla a cam. Le voikhat cu Israel mi hna hi Hor tlang in Edom ram hrial in Rili Sen lam an tlaih lio ah khan mipi hi an rethei thabat tuk ruang khan an ing puang ngai. Le Pathian le Moses kha cu lio cun fak lak in an zai hnawh hna. Zeicahdah hi ram lak i thi awk hin Egypt ram na kan chuahpi tiah Moses kha fak piin blame an tuah i Pathian cung khan an vuivai. Ti lo le rawl lo mu hika hmun hin kan thi dih lai i vui kan si dih lai tiah an ti. Le khi tikah khan Bawipa nih Moses kha Moses hmangin Moses khi ti khan Bawipa nih khan an lak ah khan Israel mi hna lak ah khan meirul meirul kha an lak ah khan a thlah tikah a cuk hna le mi tampi an thi ti khan number hlei 24 in kan rel ahcun kan hmuh. Le cu tikah khan Israel mi lak ah khan hruaitu Korah le Dathan le Abiram le On nih hin mi an pum hna. An lei ah khan minung 250 upa rinchanhmi kha nih khan an dirpi hna, an dirkamh hna. Le Moses le Aaron cu an chuahhnawh hna i mi hi an thiang cio ko i Bawipa, Bawipa hi an lak um peng ve ko, um cio ko dah kaw. Zeicah Bawipa mibu chungah hin nan i hlor tiah challenge an tuah hna. Le hihi Israel mi hna hi an palh ngaingaimi pakhat, Bawipa nawlbia an buarmi pakhat cu Psalm 105 a hme 15 khan ka thimmi ka sal hna cu tawng hna hlah u a ti. Cun ka profet hna hi fahnak pe hna hlah u a ti. Cucu Deuteronomy Chronicle First Chronicle 16:22 zong ah khan cu ṭhiamṭhiam in ka thimmi chiti ka thuhmi hna ka mi hna hi tawng hna hlah u. Ka profet pawl hna zong hi ka profet hna zong hi ti hna hlah u, tawngtham hna hlah u ti kha a si. Le hihin Israel mi hna nih hin Pathian nawlbia hi an hruaitu hna ding caah a timi hna ṭuanvo a pekmi hna Moses le Aaron kha fak lakin an ti hna. Le cun hi Pathian na duh lo. Nile Khrihfabu chung zong kan ralring ngai ding simi cu Pathian i chiti a thumi hna cung i blame tuah le vuivai tlawhciar te hna hi ṭihnung tuk ti zong kha nin le zumtu hna tampi hin kan thei lo le kanmah mithmuh chung hmanh hin a tuai chung kan hmuh experience kan hmuh mi ah pastor zei rel lomi hna le Pathian chiti mi hna zei rel lomi hna blame tuah mi hna duh paoh i suaksami minung hi ke an ṭhangcho lo. Harsatnak an tong. An nunkhua hna toi cu. Le khi bantuk kha vui tampi mithmuh ku tong kan hmuhmi si. Le cun Khrihfabu cu zong hin zumtu hna le kan ral ding hi Pathian chiti thuhmi hna hi tongh phung a si lo. Maw? Tlawhciar hnawh phung a si lo ti le soisel phung a si lo ti hi kan fian ding ah ka duh. Le Bawipa thimmi chiti thuhmi hna cung i vuivai tlawhciar le ṭhatlonak tuah hi Bawipa nih a duh bak an duh lo. Israel mi hna nih hin an tlolh le cucaah cun Israel mi hna kha laksawng in Thessalon ah million pahnih le cheu hrawnghrang mu a buak tlak in scholarship ning ah kha vialte lak ah khan Israel ram chung in a chuakmi vialte kha Egypt ram chung vialte kha Thessalon ram ah an dihlak an thi. Moses hruaitu pumpak zong kha Pathian nawl a buar ve. Lungpi kha bia chim law ti chuak lai timi kha a thin Israel mi hna cung i a thin hun tuk lung khan lungpi kha a sawh le kha kha ti cu chuak ko. A duhmi cu tlamtlinter ko. Asinain Moses hmanh kha an hruaitu hmanh kha Pathian nih Israel ram Kanaan ram a phakter lo. Khakha si. Cun zumtu hna ralring ngaingai kan hau. Pathian bia ning in kar kan hlan i kan nun lo ding hi a ṭihnung tuk ne. Moses zong Nebo tlang in Israel ram cu a cuanh lawng cuan i a lut lo. Khe Egypt ram chung in a chuakmi ah Joshua le Caleb lawnglawng kha Kanaan ram an lut ti kha fiang tein Bible nih kan cawnpiak. Le tlawhciar vuivainak le innpuannak nih hin thluachuah a phih. Pumpak family Khrihfabu zongah kan ralring ding si kan thluachuah a pit. Pathian he i pehtlaihnak le hawikomhnak zorter. Cun kan family ah, kan society ah, kan Khrihfabu zongah dawtnak a zorter i zumtu hna nun zongah thlarau lei ah hi bantuk i thinlung put le ruahnak kan neih tikah thlarau lei ṭhanchonak um loin ṭumchuknak lawngte kan tong tawn ti kha van langhter ka duh. Cun a pathumnak cu idolatry in ti le khakha siasal biaknak. Nini mi tampi hna nih hin siasal bia he kan si lo ti zong kan ti men hnga. Pathian nih siasal bia biak hi a huat tuk. Exodus a ngan pakul hme paruk ah khan a timi cu pa pa Exodus a ngan palung kha pa hnih 20 khan a chimmi cu keimah pin Pathian dang nan bia lai lo. Keimah sermi thil lo in van siasal bia ser in nan bia lai lo tiah a ti. Le cucun Pathian in siasal biak hi a huat tuk ti zong kha a chim. Kei cu na chuak Pathian ka si ti le cucun siasal a biami hna cungah na chuah zia kha Baibal ah hmun tampi kan hmuh. Le Israel mi hna zong hi siasal an biak ruang le Pathian dang an biak ruang khan voi tampi Pathian a hlawt hna i hnu a chit hna i sal an tang harsatnak phunphun rawhralnak an phan ti zong kha kan hmuh lai. Caan tini ne nang le keimah kei zong nih hin siasal kan bia lo ti zong kan ti men hnga. Ni le kan siasal hi hakkauhnak hi Baibal nih siasal biak a si ti i hakkauhnak lawng hmanh si lo Pathian nang kan duh deuhmi le kan tlaihchan deuhmi le priority kan pek deuhmi hna le kan upat kan ṭihzah deuhmi hna paohpaoh kan siasal si. Sui maw ngun maw chawva maw un baya fimthiamnak maw hngalhnak maw ti bantuk minung i kan neihmi tete zong hi Pathian nakin hi usa pek deuh le Pathian nakin hi prioritize tuah deuh hna Pathian na duh lo. Mah Pathian lawnglawng kha pakhatnak ah chiah i a hmai ka han zumh awk tlak tein kar kan hlan ding i a kan duhmi kan si. Cun palinak ah adultery and sexual immorality a ti le hihi a biapi taktakmi si. Number 25 pakua kan rel tikah khan Shittim le Moab fanu Shittim ah khan Moab fanu hna pawl ah khan Israel pa pawl kha hlawn hlang. Cu lawng hmanh si loin Israel mi pa pakhat na khan Midian minu kha thlam chung a luhpi le sualpi khakha Bawipa nih khan a thinhung tuk te caah cun sexual immorality timi mu nu le pa sualnak nan tuah hrimhrim la lo ti kha Bawipa nih khan nawlbia a pekmi hna a si. Khakha pumsan va tuah kha chim lo nin pa nupi kha na mit thi hlah lo ti cu khakha Moses nawlbia chung hrimhrim dakaw pumsan tuah hmanh si loin thinlung mit i va suaisammi innpa nupi duhnak hmanh kha Moses law nih hin nawlbia nih hin khun a piu lo ti kha fiang tein kan hmuh. Le Israel mipi nih mipa mipa pa hna nih hi bantukin thil sual an tuah tikin Bawipa thinhung tuk le minung thong 20 le thong li Bawipa nih a thah hna ti kha fiang tein Bible nih kan cawnpiak. Le cucaah cun hi sexual immorality timi kong he pehtlai in Paul zong nih Korin kuat khat ngan paruk a hme 18 ah khan warning in kan pek. Sualnak dang nu cun mi hi a pum kha a hnorsuang lo sinain nulepa sualnak a tuahmi cu amah pum cung hrimhrim ah sualnak a tuah tiah a ti. Le cucun ralring ngai ngai si. A bik in mino hna nih hin kan ralrin ding cu hi thil hi titsa duhnak in nulepa sualpalhnak hna hi ṭhat lonak kan ca chiatsernak a ti zong kha hngal in Pathian ṭihzah bu tein kan nunnak hi kan hman ding a biapi taktakmi si le Paul zong nih hin nan pum cu thianghlau biakinn a si tiah a ti. Amah nih an cawkmi hna Pathian fa Pathian sunparnak ding caah hmang u tiah a ti. Le cun Jesuh zong nih khan khakha nawlbia kha a van nolh ṭhan i Matthai 5:27 khan nu le pa sual duhnak thinlung kha nan nei lai lo. Nan zoh i minu pakhat mi fanu ma minu nan thinlung in nan zoh cun nan thinlung in nan sual cang a ti le khakha sual ah Bible nih a chiah ti zong kha kan hngalh i Bawipa hmaika hin amah duhning kar kan hlan i biapi taktakmi si. Le cu ca cun Bawipa he aa pehtlaimi, Bawipa he a nungṭimi, Thlarau Thianghlim in um cencilhmi le hruaimi kan si ding hi biapi taktakmi si. Le cu ca cun zumtu hna ralrin ding thil tampi a kan pekmi lakah Paul nih kan Rom pariat a hme pakhat ah pahnih ah kan nun ding ding kan cawnpiakmi cu hi zong hi kan Lai Bible khan si loin King James Version i a ṭialmi ahcun cucaah atu ka rel cang bantuk cucaah atu cu Khrih Jesuh chungah a um i tisa duh ningin siloin thlarau duh ningin a nungmi hna caah cun sual phawt awk um ti lo. Khrih chung i ummi thlarau phung nih thlarau phung nih cun sualnak le sualnak le thihnak phung chung in kan luatter ti bantukin Khrih Jesuh chungah um cangmi Pathian fale nih hin titsa duhning le titsa phung in kar hlang ti loin thlarau phung in kar kan hlan i sual le thihnak phung chungin luatnak kan hmu i amah lunglawmhtertu le amah lungtlintertu kan sinak hnga ding caah Bawipa nih kan dihlak caah chuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Zapi dir khomi kan dir hna lai. Thinphangmi nang nih ṭih loin nangmah na Bawipa cung va bochan tuah. Bawipa na va lamrit hmanhsehlaw amah nih an bawmh lai. Amah nih nangmah an kham khawh lai. Amah kut cu ral huhphenhnak a si. Amah. thianter tuah. Bawipa lianngannak he na do ahcun ral teimi na si cang. Amah nih nangmah kan kham khawh lai. Amah kut cu ral huhphenhnak a si. Amah nih nangmah kan kham khawh lai ti a si ca phang hlah. Inn phangmi na lam a har tikah Bawipa nih ṭihnak in an chuahter lai. Bawmhnak na duh ahcun amah naih tuah, amah min lianter tuah. Amah nih nangmah an kham khawh lai. Amah kut cu ral huhphenhnak a si. Amah nih nangmah an kham khawh lai ti a si ca phang hlah. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neinak, Thiang Thlarau lamhruainak, fimchimnak le hnamdaihnak cu tuchun a tlang an thiang mi kan dihlak cungah hin atu lengzual tiang hmun cam ti hram ko seh. Amen. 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 Chun ṭha u law.